Dengan toaq laeq-laeq nu, Bapak Ibu, napi basen? Melen sugih uni. Melen. Berembe anta? Harus bedoe kolo, bedoe keris, bedoe jaran. Lamun tebedoe keris, suruq tebekerise. Lamun tebedoe kolo, adet kulu entat begawean, adet kulu kenaq. Laguq dengan toaq laeq ndeq kene kulu, kolo uni nen. Demen tuah bedoe kulu, wah kulu entat begawean, adet bedoe tunggangan. Ape jari tunggangan? Dengan nine. Yo. Yo, silaq Bapak. Belinde dengan nine, mude boye ape mude tunggange? Miskinun, miskinun, miskinun. Telu kali tulah. Rajulun laisa imra'atun. Imra'atun laisa rajulun. Paling miskin. Paling miskin telu kali tulah. Paling miskin dengan mame saq ndeq bedoe dengan ni. Lebih-lebih mangkin musim tel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa kafa wa salamun ala ibadihil mustafa. Sayyidina wa maulana Muhammadin ahlis sidqi wal wafa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Bapak Ibu jamaah bini laki yang dewek tiang hormati dan muliakan. Dane-dane para asatidz, niniq mamiq sanak bije, hadirin hadirat, muslimin muslimat, yang semoga kita semua senantiasa dicurahkan rahmat, maghfirah, ampunan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, silaq Bapak Ibu, yat sareng-sareng, yat bareng-bareng bersyukur tipaq Deside Allah Taala. Leq mbe dalem kesempatan jelo saq mangkin, walaupun dalem keadaan cuaca kurang bersahabat, ujan eleq sawiq sampai mangkin. Mudah-mudahan ujan niki sebagai ujan rahmat. Amin. Ujan yang membawa manfaat. Nah, ya ampun tiang pelungguh sami, lamun entun ujan, lamun dateng ujan, tesuruq nunas bedoe jok Deside Allah Taala. Napi unin doe dengan entun ujan? Apa lamunin doe ujan, Ibu? Ndeq. Ayo, wah, silaq jujur-jujur, tah. Timbang maq kene tao, bareh muk coba. Lile lalo terus. Nggih. Napi doe dengan entun ujan? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Enggak. Angkat milu kedegah. Enggak, neno entah no kontek nggih. Jelap tapal niki. Pokon ban-ban nu temenget. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Napi kenen, ya Allah, Tuhan kaji, Neneq kaji saq kuase. Jariang ujan senu, ujan saq solah. Ujan saq bermanfaat. Ie teparan aran ujan saq membawa rahmat. Napi bukan hanya sekedar untuk tiang pelungguh sami, tapi rahmat bagi semua makhluk Allah Subhanahu. Binatang-binatang mauq ngenem, tumbuh-tumbuhan semakin subur. Napi aran niki, taletan-taletan semakin solah. Epupaq-epupaq sere subur, rumput gajah sere mokoh. Ini merupakan rahmat Deside Allah. Lamun wah ujan membawa berkah, membawa rahmat, maka tiang pelungguh sami yat nunas jok Deside Allah Ta'ala, Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Apal. Bani ka coba satu persatu. Nggih. Allahumma sayyiban. Coba bareng-bareng. Dendeq bejulu bemuri. Allahumma sayyiban hanian. He kadu ndeq kadu haq. Hanian. Wa sayyiban nafi'an. Araq to beden. Lamun pertaman baruq Allahumma sayyiban, sot kadu. Leq keduan wa sayyiban, sin kadu. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Ulang-ulang kuat-kuat, jelap tapal. Ya, basen ulama nuh, iqrar, iqra harfan, karrir alfan. Baca satu kali, ulangi 1000 kali. Sekali baca, ulang 1000 kali, becat. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. Allahumma sayyiban hanian wa sayyiban nafi'an. 1000 kali. Becat tapal jari. Nggih. Semakin diulang, semakin mudah untuk diingat. Mudah-mudahan sekali lagi ujan niki membawa rahmat, membawa manfaat bagi tiang pelungguh sami. Dowo pare taletan semakin solah, makin subur, aden solah buaq lemaq endah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Munah begaq mauq beras, begaq mauq gabah, araq ya tatung jok pondok pesan. Dendeq lueq-lueq wasilah ibu nggih. Sekediq-kediq pada-pada mesenggem laguq karung siq takaq. Nggih. Araq-araq senggem tatung jok pondok pesantren laguq karung siq takaq. Mudah-mudahan saq tican nyariq berkah. Jari sangun tibadah, jari sangun nafkah, jari biayen bije jarin temondok atau sekolah. Amin ya rabbal. Sengaq pelungguh tiang sami sebagai dengan toaq, pade tican tepahale kance bijen saq ngaji. Pelungguh dakaq ento bangket taoq. Pelungguh dakaq ento leq kebon. Dakaq leq peken. Dakaq mbe jaq taoq nyike begawean boyaq nafkah. Dakaq ndeq lalo ngaji, laguq siq boyaq rizki. Jari sangun bijen teleq pondok pesantren, bijen saq nuntut ilmu ngaji, pade pahalen kance dengan bijen saq nyike mon. No. Masya Allah. Angkaq araq nu dalam sopoq kitab. Dengan mate, Ibu. Mu tukang gali kubur. Tesuruq gali kubur, tupaq. Demen wah gali kubur, eaq niaq tetalet mayit niki, mu langsung palang. Palang tukang kali. Kembe nampun palang, sengaq leq dalem kubur senu ndeqn wah ndait kelaeq jari tukang kali kubur. Saq meno laloq kesolah kubur. Saq meno laloq keaneh, kesolah, keindah. Sampai palang isi tinju. Tukang gali kubur niki, napi unin, kelaeq kejari tukang kali. Kelaeq kejari profesi tukang gali kubur, ndeq kuah ndait kubur saq meni laloq keindah, kesolah. Jarak beberapa minggu bulan, malik mate semeton. Sawiq niki. Malik nendeng tulung, tekalian. Saq kedue masih pade. Pade doang kesolah kubur. Palang malik. Akhir demen wah selese, mun pebaniq din beketuan jok inaq atau amaq nisiq dengan saq mate baruq due niki semeton. Napi basenen? Wahai inaq, ape amalan anak? Ape wah gaweq siq anak? Ampun saq solah laloq kubur. Seduaq-duaq muk tukaq, seduaq-duaq muk tali kalian kubur, anu pade doang pendait kesiq solah, jaker kepalang, jaker ketinjut, bengaq laloq saq meno laloq kesolah kubur. Akhir napi basen bejawab, inaq dengan toaq niki, "Oh, anak ke saq pertame uiq, anu genem laloq, lalo ngaji." Aneh. Subhanallah. Anu genem laloq, lalo ngaji. Anu genem laloq tuntut, genem lalo merendeng. No, angkaq pelungguh tiang sami, Bapak Ibu, lamun tegenem ngaji, genem merendeng, genem nuntut, maka kubur pelungguh tiang sami niki yen tepeluas side-side Allah Taala. Amin. Laguq saq paling muriq mate wiq kakaq nuni. Kakaq saq wiq, enggaq lalon boyaq, enggaq lalon gaweq, lalo bau kayuq. Muq kayuq samun bau, mun pesolor, mun pesopoq, mun pesolah, mun demen wah penoq lalon jual. Enggaq doang gaweq kakaq saq murian mate wiq. Lalo bau kayuq doang. Mun demen wah jual kayuq niki, mun ie siq runguq ariq sekolah. Ie siq runguq ariq nuntut ilmu, pade tan mauq tican pahale, pade tan tican kemuliaan, kakaq saq enggan poroq lalo boyaq kayuq, sementare ariq enggan poroq lalo ngaji. Apalagi taq mben taq genem ngaji, mben boyaq rezeki, mben anak temondok, mben anak leq pondok pesantren, mben bijen tejari dengan solah, insya Allah. Sebab nike pelungguh tiang sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Lebih-lebih walaupun cuace maraq niki, abot, telih, ngantok. Demenan tebesembut. Ibu nggih? Ya Allah. Angkaq ie basen batur curhat sekeq. Ape unin curhat? Ite saq jari pengawis sampi unin. Ite saq bedoe sampi. Dengan kelemaq-lemaq meni waye nyiken lanjak sembut. Nyiken solah penendoq. Ite saq bedoe sampi, kelemaq-lemaq wale tengaq bangket tot beradan ketelihan unin. Tetunde. Laguq bedoen de sampi. Nien dengan ndeq bedoe sampi. Cobaan bedoe jaq milu noh lalo. Syukuri e doang, nggih, syukuri e doang. Sampi niki, base dengan toaq laeq, lamun tuah sampe, lamun tebedoe sampi, sampen. No buktin. Inaq keleq julu niki. Bijen due kuliah. Ndeq araq pegawean, sampi bedoe laguq. Sekali jual sampi sekeq 50 juta aji lah beleq no. Ya Allah. Iya ampun, bedoe sang. Angkaq dengan toaq laeq-laeq nu, Bapak Ibu, napi basen. Melem sugih uni. Melem. Berembe anta harus bedoe kolo, bedoe keris, bedoe jaran. Ie base dengan toaq laeq. Laguq ite salaq siq maknain. Demen taq bedoe kolo, keris, jaran, muet sugih. Ndeq. Napi kenen? Keris no artin bekerise. Ha? Keris artin Demen tuah bekerise kolo. Baruq pertamen keris, mangkin keduen kolo. Mun tah bekerise, mu aden kulu enten begawean. Iya, kena dengan toaq laeq. Ndeq nape demen anyam kolo, kolo keris, bedoe ne jaran, mue penoq kepeng sugih. Ndeq ie maksud nike. Lamun tebedoe keris, suruq tebekerise. Lamun tebedoe kolo, adet kulu entan begawean, adet kulu kenaq. Laguq dengan toaq laeq ndeq kene kulu, kolo uni nen. Demen tuah bedoe kulu, wah kulu entan begawean, adet bedoe tunggangan. Ape jari tunggangan? Dengan nine. Yo. Yo, silaq Bapak. Belin de dengan nine, mude boye ape mude tunggange? Ndeq tao boye doang jaq. Anu mahel. Nah, ie kene jaran seno, jaran seno nu tetunggang. Demen tuah bekerise, demen tuah kulu kenaq entan begawean, muq bedoe tunggangan, araq tipaq kepeng kene. Mun nane bekerisene doang. Kulu doang pegawean, laguq ndeq bedoe tunggangan, miskin e. Cocok kan? No. Berembe-rembe kepenoq kepeng ye mangkin inaq. Bapak, berembe-rembe kelueq harte benden. Kulun de memang begawean, rajin de begawean, bekerisen de irup, laguq ndeq de bedoe tunggangan, sideden kepeng. Tetu ndeqen. Tiang doang ibu, muk mikir kejarin laeq waktu tiang masih bajang. Bajang saq kedue. Aran tiang nu kuat ke bajang. Napi basan? Balu duda. Waktu ke tiang duda setaun, kan ndeq naraq senine, naraq tunggangan. Kepeng sidede. Kepeng sejelo 2 jute, 1,5 jute, 2,5 jute, 3 jute. Anu seaq. Ndeq tao lainen. Ie kembeq. Demeng kemelet lalo makan-makan. Telpon ke batur-batur saq kance. Mataram teh unik kene. Ndeq naraq kepeng, Ustaz. Tiang traktir selapuq kecen baluq milu. Ndeq araq mut pikiran, tunggangan te ndeq naraq. Ndeq niniq momot kepeng. Satu saraq bisi tangkus e. Satak araq bisi caplak e. 50 araq bisi letet e. Napi endah? Ie ampoq mele bedoe saq telu unin sebener. Ndeq nape demen tegantung kolo keris jaran muet sugih. Adeq tebekerise, adeq kulu kenaq tat begawean, mu adeq bedoe pasaq. Paling miskin base Nabi. Mohon maaf. Napi base dalam kitab Qurratul Uyun. Miskinun, miskinun, miskinun. Telu kali tulah. Rajulun laisa imra'atun. Imra'atun laisa rajulun. Paling miskin. Paling miskin telu kali tulah. Paling miskin dengan mame saq ndeq bedoe dengan ni. Mohon maaf saq tersinggung. Oleh munah tersinggung jaq pereq. Munah pereq jaq naru selah. No. Dengan mame paling miskin, dengan nine paling miskin, saq ndeq bedoe pasangan, lebih-lebih mangkin musim tel. Ya Allah. Musim telih, musim ujan. Hujan membawa rahmat, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Semakin beleq tantangan, semakin beleq ujian, semakin beleq cobaan, gaweq barang solah, semakin beleq balesan pahalen eleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Ya Nabi, salam alaik. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawat alaika, salatullah. Mullah ala Taha. Salatullah salam ala Yasin Habibillah. Ina ama kadang jari silaq gamaq delumbar engkah repot siq jual beli. Adeq molah jelo saq muri salah. Mullah ala Taha lillah salah. Mullah ala Yasin. Bila surge nerake tetep nunggu, maraq surah Tuan Guru, silaq gamaq telumbar beguru leq pengajian ite nunggu salatullah. Mullah ala lillah salah. Mullah ala Yasin. Ina amaq selapuq ande, syukur side dengan masih mude. Laguq endang pire umurde, kendeq jari kesie ie salah. ala Taha lillah salam Allah ala Yasin billah. Yaq beketuan, Ibu. Sadu maton ndeq. Ndeq keman, be beketuan. Ape yang saduan, ndeq keman, bae beketuan. Subhan. Mule hebat-hebat jamaah gelundung. Ndeq keman beketuan, wan taq sadu ni. Berembe idap perasaan pelungguh, berembe idap jiwen pelungguh, berembe idap nyawen pelungguh, berembe idap aten pelungguh, lamun tiraq bace sholawat. Tenang. Adem. Tentram. Damai. Nah, iye wah aran bahagie. Nggih, bahagia itu tidak diukur dari harta benda, tidak diukur dari pangkat jabatan, tetapi bahagia itu bagaimana hati kita selalu diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, inggih, tiang pelungguh sami, mudah-mudahan berkat sholawat, berkat salam, berkat pujian kita kepada Nabi tiang pelungguh sami, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq tican syafaat, yaq tican pertolongan, yaq tican bantuan, yaq tican teakui jari umat beliau dan berhak mendapatkan syafaatnya nanti. Amin ya Rabbal. Laguq sai dengan saq paling rapet kance Nabi? Sai dengan saq paling rapet kance Deside Nabi lemaq to leq jelo kiamat? Dengan saq aksiru. Dengan saq lueq tan bace sholawat tipaq Deside Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Araq dengah minaq? Araq. Mergem saq ngangguq lasing nu araq. Memule ndeq bedengah dong, ndeq menuntuk. Nah, Masya Allah. Laeq, Ibu, berkaitan dengan ujan, mut iring siq sholawat, waktu Nabi Mi'raj, waktu Nabi Isra wal Mi'raj. Taek semel sampai langit pertame, bedait kance malaikat. Malaikat niki imen doang 1000 gading. Ite araq due imen. Malaikat niki 1000. Muq kelueq ranggot sekeq imen 1000. Muq andin 1000 imen, 1000 kali 1000 ranggot. Berarti sejute. No. Mun beketuan Nabi, "Eh, malaikat." Anu araq napi kengah? Araq ruen pendet rukuk baruq. Melet kekenah, kemelet. Tiang jamu ngerukuk sulem ngaji silaq bae. Mun ie entan tetenang, ie entan maiq idap, ie entan te ndeq ngantok. Lamun tenang gere-gere ngerukuk, ndeq ngantok, cedang pikiran, solah idap, silaq de ngerukuk bae. Ketimbang de tedem bareh. Nunasang Bapak, lamun de ngerukuk ndeq de ngantok. Ndeq. Ade ngerukuk bae silaq, ketimbang de tirem bareh salaq paham de. Tiang doang andeq kendeq ngaji waktu ngerukuk leone. Baruq saq sedu temok tempoh. Nggih. Akhir beketuan Deside Nabi, "Eh, malaikat, mentie kelueq imem. Meriku kelueq ranggotem. Meriku meriaq. Mereto." Ane meriku kelueq ranggo teng malaikat, ape jaq entan tetugasan siq Neneq? Ape tam tesuruq gaweq siq Neneq? Napi unin bejawab malaikat senu? "Eh, ya Rasulullah, tiang tesuruq ketong aiq ujan saq teriq." Ya Allah, pire kelueq aiq ujan saq teriq, inaq? Ie mukur netong siq ranggo. Ke due, telu, empat, lime, enem. Muq ruaq ranggo te sejute. Muq ie lo netong eleq ujan saq pertame laeq sampe ujan jelo kiamat. Napi basen malaikat niki, "Ya Rasulullah, eh Nabi, walaupun kejaq mampu etong aiq ujan pire kelueq, laguq araq saq ndeq tao etong kebeleqne. Araq saq ndeq tao etong kelueqne." Nunasang napi basen Nabi jok malaikat, "Umat pelungguh to leq gelondo, nyingken ujan, nyingken beleq ujan, nyingken telih, bacen solawat sekali, ndeq tao etong pahalen siq beleq muni." Subhanallah. Mauq pire kali bace selawat baruq? Tiang jeker preok belum kesugul. Aken ndeq beleq uning kenunden bedengah siq sepande. Laguq nggih, mudah-mudahan saq tican pahale saq beleq muq berkat tiang pelungguh sami saq gene bace solat. Sekali doang ndeqn tao etong siq ranggot senu siq beleq pahale. Apalagi naq 10, apalagi naq 100, apalagi naq 1000. Araq neno ulama, entan bace selawat sekali naq sejelo. Pire kalin bace selawat sejelo? 16.000. 16.000. Sai-sai bau bace solawat 1000, maka yaqn tekerisaq irup siq Neneq, yaqn tejamin irup siq Neneq, yaqn tejamin irup siq Baginda Rasulillah. Nah, mauq genem-genem bace selawat, inaq sekeq doang pahalen baruq nu ndeqn tao etong siq malaikat saq doe loq iman senu. Mauq apalagi naq sampe sata. Nggih. Amin ya rabbal alamin. Solen-solen tengupi, solen-solen tengerokok, Bapak nggih. Allah, bace selawat masih nu mauq tedoang pahale. Mauq tedoang. Dendeq kupi niki dibiarkan. Harus entenem. Pade maraq dengan nine. Kopi itu ibarat perempuan. Kalau kopi itu dibiarkan, maka akan semakin dingin. Begitu juga dengan perempuan. Semakin dibiarkan, semakin ndeq keruan keraen ate, ah. Bait naruan. Demen adeq-adeq dengan. Sandeqman merariq ni kena. Araq kajet beranget tu aleh. Araq beranget seduhan tekupi kena ke bapak nggih. Beranget temasi enem kupi saq nanen-nanen bangkal no, bagus sepek, bagus panas, muq musim ujan, tesedaq isiq rokok, kupikir saq sopoq. Allah Taala. Lamun kupi kece rokok kancen bapak, jane sekeq wah pikiran teterus. Tenang tendeq ngupi. Ngopi itu menenangkan pikiran. Ngopi itu membuat kita tenang. Apalagi sedaq isiq rokok Surya sebungkus. Masya Allah. Amin. Dan cara bersedekah jok tuan guru siq rokok. Araq ndeq kejaq pedengah madem saq sedekahan tiang. Laguq mun sedekah jaq mae, alhamdulillah. Nggih, sengaq dengan sedekah siq rokok nu lain kesenengan. Kance dengan sedekah siq es krim, pentol. Coba bapak, yaq kebeng rokok Surya kance pentol, mbe de pilih? Nah. Ibu, pentol apa Surya? Oh. Pentol bahase nyurak nggih. Memang ndeq kuah ndait jamaah laki doyan siq pentol. Mun araq jamaah laki doyan siq pentol, berarti perlu dipertanyakan, mungkin dia laki-laki. atau mungkin dia setengah perempuan. Laguq lamun Surya jaq, wah wajar, Bapak nggih. Ya Allah, kebeleq pahale dengan besedekah. Karena sedekah niki, ie yaq jari peringan, ie yaq jari pelolos, ie yaq jari selametan pelungguh tiang leq alam kubur. Amalan-amalan saq beng tiang pelungguh sami selamet leq dalem kubur. Napi? Saq pertame, genem ngaji, genem tuntut. Ini amalan-amalan saq peringan leq dalem kubur. Peselamet leq dalem kubur dengan saq genem ngaji. Saq kedue, amalan saq beng teselamet leq dalem kubur adalah sedekah. Makanya dengan mati to dalem kubur napi unin? Rabbirji'uni, Rabbirji'uni, Rabbirji'uni. Eh, Neneq Kaji, petulak ke maeh. Tulakang ke jok dunie maeh seberaq. Yaq pacu besedekah, yaq pacu sugulang kepeng, yaq pacu lalo nyumbang. Ie unin tenyurak bekuih to dalem kubur. Sin kembeqen, sin beleq laloq pengaruh, sin beleq laloq balesan, sin solah laloq saq jari peluas kubur, saq jari selamet kubur adalah sedekah. Wah, ceritaq minaq, araq dengan nike bangun masjid. Masjid lun bangun. Laguq nie jaji bocong-bocong diriq doang, ndeqn demen engat dengan bebangun, talon ati. Araq dengan nike bangun pesantren. Nie jaq talon ati doang puruq. Mun demen wah ngecor dengan leq dak maraq niki penoq dengan ngecor rame jamaah. Mun saq aran batur lueq, ndeqn taon ndeq ribut. Ndeqn taon ndeq uyut. Mun ie saq ndeq demen laloq dengan saq ribut ngecor nu. Mun demakang batune leah maraq kebeleq enggem. Ie mun ungkah to leah, musti nampes dengan saq uyut nu. Untung ndeq bakah. Muq batun senu milu tecor. Milu te, demen mate, muq kini kejaip. Selapuq leq gubuk senu ngimpi. Pade saling cerite. Anaken selapuq ngipi, bain selapuq ngipi, masyarakat saq araq leq gubuk, mungkin masjid, musala, madrasah, selapuq beripi. Napi ipin? Leq dalem kubur senu inaq saq mate wiq, saq teteh batun leq leah nenu, saq gedek ngampes, nyiken telader leq dalem kubur. Nyiken tesiksaq leq dalem kubur. Nyiken tazab leq dalem kubur. Laguq gare-gare batun maq kebeleq enggem, ie doang jari nangklis. Ie doang jari bele. Ie doang jari tolong. Batu saq ungkah enton leah wiq. Muq ape lagi ntaq kadu semen 10 sak. Subhanallah. Muq anden sepandek de selembah. Muq mbe langane begitik malaikat, anu belo sepandek 6 meter. Ya Allah. No, amalan saq pemuraq pelungguh tiang selamet leq dalem kubur adalah perbanyak kasratus sadaqah. Lueq-lueq entan sedekah niki endah baun tolaq balaq, as-sadaqatu daf'ul bala. Sedekah niki ie jari tolaq balaq. Adeq tepejaoq eleq balaq, adeq tepejaoq eleq penyakit, adeq tepejaoq eleq penyusah, adeq tepejaoq eleq, napi aran niki, azab. Maka perbanyak, wah ceritaq mendah, araq dengan sakit inaq tumor. Tumor niki anuq miskin, muq tedait siq penyakit tumor. Demen wah pedait siq penyakit tumor, lalo periksa jok dokter. Napi unin dokter? Oh, mohon maaf, tumor entie wah parah. Harus operasi. Lamun miaq ndeq operasi, lamun miaq ndeq operasi, bahaye. Bisa mengakibatkan kematian unin tekene. Mikir ninaq anu miskin. Muq biayen telakon operasi eketan jute. Mbe toneq mauq kepeng. Muq enggaqan beduin bembeq adue. Muq mbe ke jual bembeq kenane muq iniq ke semangiq. Muq bembeq waktu seno nyeken murah. Akhir dateng balen melengu-lengu, mbe tokaq singgaq kepeng, mbe tokaq mauq kepeng. Aneh, ya Allah. Keserah, serah jok pelungguh dekaji, ya Allah. Wah taq berusahe beroah. Wah taq berusahe pete kepeng, ndeq naraq toq kemauq, ya Allah. Ndeq naraq yaq jual bangket ke, ya Allah. Aneh, keserah de wah jok pelungguh dekaji, ya Allah. No, adeq naraq usahe juluq ampoq beserah. Adeq tuah berusahe juluq ampoq nyerah jok Neneq. Ndeqman berusahe kembe-kembe, wah Neneq doang lain petulak. Akhir demen wah maraq nike, enget laeq mbe jage ton milu ngaji laeq. Milu ngaji laeq mbe jage ton wah bedengah tuan guru ustaz. Lamun de mele tepejaoq isiq balaq penyusah, isiq musibah, isiq penyakit, isiq azab, maka pelueq sedekah. Lamun de mele tepejaoq eleq penyakit, pade besedekah. Pade kuat besedekah. Basen tuan guru seno, ie mun nendeng, ie mun rekam, mun napi basen, sugul jok baren bembeq. Maeh, enggaqan bedoeng ke bembeq ni. Yaq lalo sedekahan. Kebetulan nane wah rapet bulan Muharram. Yaq jual, yaq kebeng anak yatim. Muq sekeq bembeq, yaq kelo sumbang jok masjid sin beli semen. Akhir demen maraq nike, singkat cerite, mun sumbang bembeq saq due baruq. Demen seminggu, 2 minggu, lalon meriksaq jok dokter. Lalon ngecek napakah sirin parah. Pire entah umur ke menurut dokter? Pire entah ruen ke parah penyakit ke dokter? Cobaq maeh cekang kunin. Demen tecek, demen teperiksa, tumor saq maraq kebeleq logam. Beleqan siq logam, wah telang eleq dade, wah telang eleq susun, wah lebur. Mun bengaq dokter seno, mbe lain operasi unin. Mun senyum inaq seno. Ndeq kuah operasi dokter, ndeq kuah laloan daraq kepeng bena, laguq uiq. Demen bebase pelungguh kene biayen 50 jute, totolik bekelining bekelamang edaq toq mauq, enggaqan bedoeng ke bembeq araq due. Muq sedekahan jok anak yatim, muq sedekahan jok masjid. Mungkin dengan asbab sedekah keniki Allah mengangkat penyakit tiang. Benar, Bapak Ibu. Napi basen dokter? Langsung dokter niki istighfar, langsung dokter niki minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten saq merasen salaq, kembeq wah taq ponis dengan harus teoperasi, jalan satu-satunya ampun selah. Padahal masih araq jalan saq lain, masih ada usaha yang lain, yakni berdoa, berusaha, dan ni perbanyak sedekah. Amin ya rabbal. Saq ketelun, aruan sekediq anaru jam 11. Tiang yaq kelalo jok nike Kopang mangkin. Jam 11 pengajian tiang di Kopang. Baruq kenelpon, taoq taq ngaji siq ujan, siap unin. Nggih, dakan jaq ujan, Ustaz, siap. Oh, maq paran jande taq tao ngaji jaq mauq ke istirahat angen. Laguq edaq tadah. Payu doang basen dakan-dakan ujan. Muq jam 11 tiang sudah ditunggu di perempatan Jelujuk. Wah taq ngantih mangkin tu ujan-ujan. Nggih. Saq ketelun, amalan saq peringan peselamet pelungguh tiang sami leq dalem kubur, doa. Mbe yen doen? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabi jahannama wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Niki doa yat genem aturin jok Deside Allah Ta'ala, sunat. Bahkan araq ulama saq bebase wajib ente bace leq dalem sembahyang. Nggih. Makruh hukum tadi. Piran ton tebace, demem selesai, "Innaka Hamidum Majid." Dendeq langsung salam. Sunat tetu nunas empat hal jok Neneq leq dalem sembahyang. Mbe ye saq empat hal? Adeq perlindungan dari azab kubur, perlindungan dari azab nerake, perlindungan dari fitnah irup, fitnah mate, kesusahan irup, kesusahan mate, adeq berlindung dari fitnah dajjal. Empat sunahan tedoe leq dalem sembahyang. Niki lamun ndeq adeq makruh basen sebagian ulama. Bahkan araq saq bebase wajib ente bace leq dalem sembahyang. Innaka Hamidum Majid. Masih posisi atahiyat. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam. Atau baun, wa min adzabin nar. Bisa dekadu, wa min adzabi jahannam, wa min adzabin nar, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Assalamualaikum warahmatullah. Ye entah Masihid Dajjal. Sai-sai bace niki leq dalem sembahyang, sendeq neman salam, ye tepelihara leq azab kubur, azab nerake, fitnah irup, fitnah mate. Apal ni, Bu? Apal napa ndeq? Bareh suruh bijem tulis nggih. Laun suruh bijem boyaq leq Google. Boyaq leq buku, kitab-kitab Ratibul Hadah. Araq masih. Kitab Hizib araq. Boyaq beto araq doang. Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Empat doe tesunatang, bahkan tewajibang, makruh hukum tadi leq dalem sembahyang. Piran taoq telepas imet, nah ni ngaji pekih sekediq. Piran taoq telepas imet nyemet salam, kan atahiyat niki, mar niki posisi. Paham? Maraq ruen mun huruf Arab, maraq ruen angka 53. Huruf Arab. Saq bulet niki jari lime, nah. Lamun angka lime Al-Quran kan bulet. Telu rincik kan, sekeq, due, telu. Niki jari nganjeng naen, angka tiga. Coba cek leq Al-Quran, telu rincik kan, meren sin, nganjeng jok bawaq, ye paran angka telu. Basa Arab, 53. Maraq ukuran 53. Araq saq bebase 63. Umur Rasulullah. Meni entat atahiyat, Bapak. Attahiyatul mubarak, attahiyat. Ndeq mate tu, attahiyat. Ndeq kene menu, Ibu. Attahiyat biase. Ndeq tesukun, ndeq temate. Attahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika, assalamu alaika. Lupaq kepayu isi milu. Ah, demen saq kene, asyhadu alla. Posisi tijuk temasih melekuq. Mazhab Syafi'i. Asyhadu alla ilah. Baruq penenteng tetu andang sesujud taoq. Demen tekene illallah, penenteng enu muter jok tijuk. Asyhadu an la ilaha illallah. Nyiket kene illallah, penenteng tetu andang. Paham? Ha? Baruq sendeq teman kene illallah, masih posisi leq dulut saq, iya ampun, muen penenteng tandang saq sujud, awak daden tandang Ka'bah, atit menghadep Neneq. Iye aran sembahyang. Iye ampun kauli, fi'li, sembahyang atin, sembahyang raget, sembahyang ucapan. Ndeq teman teparan sembahyang mun masih puniq e doang. Laguq ndeq e gawe e. Mun e gawe e doang, laguq ndeq e puniq e, ndeq man aran sembahyang. Mun sembahyang pokoke saq nyerimut. Maraq dengan mentere. Ampun tekene rukun kauli, adeq tucap. Ukuran tan tucap saq teparan aran rukun kauli seno, perkataan, pegawean, ucapan, bau siq dengah siq diri mesaq. Adeq naraq tot salaq taon tetegur diq tebareh. Ini mau ni dengan mentere. Araq dengah diq dengan mentere. Ie aran sembahyang mentere. Awak ya, bedasan. Bepisi, wah, adeq saq bau dengah diq. Beleq laloq base, ndeq bau, terganggu dengan bareh. Ini mentang-mentang mun lueq kance jok masjid seno. Mentang-mentang teparan aran rukun kauli, ucapan, "Bismillahirrahmanirrahim." Mun ngaser sembahyang. Mun dengan nyeke zikir, dengan nyeke itikaf. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Adeq jelas tu, Ibu, Fatihah. Okey. Adeq kena Fatihah. Adeq solah Fatihah. Engaq Fatihah niki rukun sembahyang. Ndeq kanggo ajak-ajak. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil, ndeq kena magdubi 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Bu. Bu. Lidah, ujung lidah nempel ke gigi. Keluar gigi, tekakoq sekali. Ghairil maghdubi 'alaihim. Ndeq kena ghairil maghdubi 'alaihim. Du, salah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Lentur. Ndeq. Waladdallin. La ilaha illallah, kebagus penyentakan. Biase lentur. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Due kanggo. Amin kanggo. Amin kanggo. Yang pebelo an, amin, boleh. Yang pekonteq an, belo min, boleh. Saq ndeq kanggo, amin. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Anu jaq ndeq kanggo. Nggih, ndeq kanggo. Amin. Terawih ton girang. Aran tergantung iman, becatan jaq iman, becat noh kena amin. Angkaq mun jari imam terawih lemaq, dakaq jaq becat-becat sekediq, papan waladdallin nu beloan sekediq, adeq siep-siep batur beloan tan kena amin. Lasing ustaz tergantung imam, muni nie makmum. Lamun ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, amin. Tao ndeq milu kena amin, muni nan. Ane dakaq saq becat silaq, dakaq saq waso lelemaq. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ndeq saq jelap laloq amin. Nggih. No, adeq kena. Sengaq Fatihah niki rukun sembah. Side Fatihah, side sembah. Sembahyang. Pun mele kena, Asyhadu an la ilaha illallah. Araq nengat ustaz, menun teniman batahiyat. Itu pendapat mazhab yang lain. Lamun tiang pelungguh sami mazhab Syafi'i jaq, papah kena illallah ton tangkah. Muq penenteng menghadap teju. Demen wah selesai. Wa min fitnatil masihid dajjal. Pelungguh sendeqman salam, sunat beniat sugul eleq sembahyang. Bede bermintan. Assalamualaikum warahmatullah. Pas kena assala, wah tak beniat ni, kengkah sembahyang uni ne. Atau sugul oleq sunat tu mauq pahala beleq. Girang de beniat. Ndeq, salam-salam wah. Nggih, sunat, aran sunat. Ndeq napa ndeq sah sembahyang, demen te adeq. Laguq begaq be. Demen kena assalamualaikum, baru kena assalam. Wah tak beniat engkah eleq sembahyang. Aku beniat engkah sembahyang, wah cukup. Tu ate tu tao. Muq, ie toq tengengat, wah saq kena kum Bapak. Aqallu salam, assalamualaikum. Paling sekediq salam basen ulama, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullah. Nah, papah saq kena kum masih posisi leq julu. Assalamualaikum warahmatullah. Lamun tetu tot kena kum, assalamualaikum warahmatullah. Berarti ndeqman sempurne salam. Salam rukun apa ndeq? Rukun sembahyang. Berarti mun ndeqman sempurne salam, kurang rukunen. Iya pun. Assalamualaikum warahmatullah. Mbe saq tewajibang rukun sembahyang salam? Salam jok kanan. Lamun jok kiri hukum angkaq misal, misal niki hukum pekih, nggih. Misal, niki asyhadu an la ilaha illallah, innaka hamidum majid, wa min fitnatil masihid dajjal, terakhir tutup, assalamualaikum. Wah, wah tak kena kum. Ciut, uni nencut misal. Misal, saran di taun no kepoe temlaun kan. Assalamualaikum, ciut. Wah tak kena kum tun sugul, sah sembahyang. Kembeqen? Karena paling sedikitnya salam, assalamualaikum. Lamun ngengat jok kanan kiri nu hukum sunah. Laguq kembeq napuq tengengat jok kiri jok kanan, basen sebagian ulama, adeq demet jok kanan, mut sermin surge, nunas jok Deside Allah. Lamun jok kiri, nunas perlindungan eleq azab nerake. Araq saq bebase, adeq pade engat kiri kanane, masih naraq dengan saq butuh miskin, masih naraq dengan saq lapah, masih naraq dengan anak yatim, masih naraq dengan fakir miskin. Saq harus kancen taq berbagi, saq harus kancen taq saling tolong menolong. Ya ampun, tesuruq ngengat jok kiri kanan. Paham? Ie taun belepas iman saq paling solah. Nyiken assalamualaikum saq pertame ndeqman lepas. Berembe hukum dengan saq balik ke jok menunuqen? Araq nenggih. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Milun bebalik. Berembe hukum entati ustaz, basen ulama makruh hukumen. Napi kenen makruh? Lebih baik tinggalang. Mune adeq mauq pahale, mune gawe ndeq mauq, ya, dan makruh. Makruh hukum saq balik enu. Taun bertelah iman saq solah, waktu saq salam kedue. Assalamualaikum warahmatullah. Demen tengengat tandang kiri, lepas. Itu paling afdal. Paham, Ibu? No, apa lem soneq no? Bareh de boyaq nggih. Boyaq itu Google suruq bayi anak, suruq cewek-cewek de. Araq bedoe dana. Araq anak de cewek. Lemaq kelito kena. Bejoraq, Bapak bejoraq. Anu demen ke bejoraq tiang. Nggih, mudah-mudahan saq araq manfaat. Ini wah jam 11 lebih 10, nggih. Mohon maaf lamun araq tutur bahasa, unikane penyampaian saq salaq. Lamun araq saq bagus saq kenaq niki dateng leq Deside Allah. Lamun salaq jaq niki kekurangan fakir dewek pribadi, Al Fakir Muhammad Ihsan, tunas ampura maaf, matur tampiasih, ihdinas siratal mustaqim, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.